Greater Tipraland sanmano twiwi Delhi obhijan lamani Tipra Motha phainai 2nd December o abono twiwi kokthumlairokni bisingtwi sakha CM Purna Chandra Jamatia. Tei Dolaini hinkhe Ambassa o jotono phaibai di, Ambassa train station ni hoite borok ma kanai. Tei bo North Unakoti tei bad baki district rokni ayang gana gini ni hinkhe Pecharthal o chini stoppage wngnai. Tripura o duita jaga o no bathaknai, boni yagulo chengjaknai. Hingke chwng 2 tarikh o thangwi 4 tarikh o Delhi o soknai. 4 tarikh o Delhi sogwi 2:30 jora o chwng Delhi soknai. Boni pore 5 tarikh o chini dhorna wngnai. 6 tarikh o haini hai tei waisa dhorna wngphinai. 2 din chwng Delhi Jantar Mantar o chwng prai 2000 ni upor chwng aro jaga dhorna khlainai. Baire o tongnai takhuk tei bukhuk songno bo ang koinani muchungo, jara train bai thangya, flight bai thangnai eba Delhi o tongnai ba ashe pashe nini Dehradun hondi, Lucknow hondi, bibhinno sohor o tongnai chini Tiprasa rokno bo ang koinani muchungo, nirok bo chini o dhorna o phaiwi manjaknani bagwi. Tei bo o press meet ni bisingtwi no koinani muchungo Delhi o tongnai chini joto Tiprasa takhuk tei bukhuk songno bo chini Delhi dhorna thangnai rokno nirokni chubachu nangnai, nirok chubachu khaikha hinkhe belai khe hamnai. Hani bagwi chwng koinani muchungo chini Delhi ni je dhorna, je chini movement, Greater Tipraland ni movement no success khainani bagwi joto aam jonota tei Tiprasa lukurokni thani o ang koimung narwgo chubachu khainani bagwi. Tei Delhi o thangnai takhuk tei bukhuk songno bo haino chwng oro movement khainani bagwi si thangnai, chwng discipline maintain khainani nangnai, chini volunteer rokno chwng support khainani nangnai, chini thungno sub committee khajak, volunteer committee, nini food committee, fooding and lodging committee tongnai, transport ni committee tongnai, medical ni committee tongnai, medical team song bo thangnai train o. Chini cultural program bo aro wngnai, cultural team bo thangnai tei bebak chini Tiprasa ni media tongnai rok bo a jaga o manjaknani bagwi kobokjago. Chini je media tongnai rokno bo chwng provide khainai, chwng borokno omo chwng bai baksa tlangnani bagwi chwng facility rwnai. Hani bagwi joto press media tongnai rok, electronic media tongnai rokno bo koijago. Chini media cell ni kaisa committee, sub committee tongo. Koldangsu bai contact khaibaidi je thangnai rok daiti daiti thangnani bagwi bo bai contact khaidi. Chini medical team bo tongnai, medical team ni bagwi bo thung provide tongnai, medical ni helpline khaijak tongnai, je aro thangwi haya chaya wngkha hinkhe o chini helpline number o contact khaibaidi. Hinkhe ang aswkni sanani muchungo, haini hai remind khainani muchungo, 2 tarik 3ta jora o chwng starting khainai, departure khainai. Boni yagulo chwng Ambassa o stoppage tongnai, Dolai ni je takhuk tei bukhuk song Delhi thangnai rok Ambassa o train station no naisingdi, tei bo North Unakoti rokni bagwi Pecharthal o naising. Jotono hambai. Aro koita bogi tongnai train o? Chini total 16ta bogi tongnai. A jaga chwng adjust khai rwnai, jotono train o bumung list thejaknai, joto list gwnang rok borokno I card bo rwjaknai. Omo hai khe chwng tak systematic bai thanglainani bagwi chwng chesta khai tongo. Joto je participant ni list train bogi o list paste khaijaknai, thepajaknai. Sir, aro ki dhorna simi da na kebo ha kotor ni kebo adong rok kok narwknai abo hai sab sabo rok tongnai? Chini ha kotor ni bising tabok bo confirm wngya kho, chini bubagra contact khai tongo, swba swba tongnai, abo takswk jora confirm wngya kho. A jaga swba speech khainai, swba kok narwknai, chini bisingo chini leader rok swba thangnai, abo bo chwng tabok jora fix wngya kho, phiya ba koyek dino chini high level committee ni Maharaja phaikha hinkhe committee achukjagwi swba swba kok narwknai, omo hai rok thik khaijaknai. Ha kotor haphangno kunu deputation ba memorandum abo hai submit rok khe? Bo to chwng obviously bo to rwjaknai, chwng memorandum to submit khainai, jehetu dhorna thangwi tongo, chwng memorandum rwnai, chini single point agenda tongnai Greater Tipraland, chini Tiprasa rokni constitutional rights no chwngno rwnani wngthung, omo chwng memorandum tongnai. Sab sabno rwjaknai? Chwng oro Home Ministry rwnai, Prime Minister rwnai, omo hai khe je concern mane head tongnai aroni boni thani o no chwng chini bubagra netritwe rwjaknai. Convener sabo taklai Delhi obhijan? Delhi obhijan ni bagwi convener chini Debjit Tripura, MDC, hinkhe chairman hinkhe ang nije no Delhi obhijan ni bagwi. Phiya ba aroni o speech rwani omo khaimani setting khainani hinkhe chwng Maharaja bai kok salaiwi thik khaijaknai.